baphulaphuli lokuthethayo ngunoma. Namhlanje siza kuthetha ngamanqakwana wencwadi ebhalwe ngokuka Caps. Yintoni uCaps? uCaps luhlobo olusetshenziswayo ukufundisa ezikolweni. Ndingathi lento kuthiwa yi-teaching method. Ngoko ndiza kunicwangcisela iziqulatho zencwadi ebhalwe ngokuka Caps. Isiqulatho sinemacandela asibhozo phantsi kwesiqulatho. Icandelo A. Okokuqala sifumana uma ukuqaphele xa ufunda le ncwadi yakho ke. Inkqubo zokufunda. Number 2. Number 3, ingcebiso ngokufunda. Sibuyele phaya ku number 1. Uma uqaphele xa ufunda incwadi. Uthetha ngezinto ezenzekayo ke bethunana encwadini yakho. Umzekelo xa ndithatha eyami incwadi ethi andinabomi ngaphandle kwakho. Kubhaliwe phaya inezihlokwana ezahlukeneyo. Kubhaliwe kwathiwa kwaSolethu zizihloko. Kwase kwabhalwa ngezantsi imifanekiso. Into ethetha into baphansi kwesihloko sinomfanekiso. Kwase kwabhalwa iinkwekwezi ezilandelelanayo. Ezinkwekwezi zibonisa ukohlukana kwezimvo kwicandelo eli-1 okanye phantsi kwesihloko esinye. Kwase kwabhalwa kona phaya ukuba kukho amagama abhalwe bukekela, lawo abhalwe ngamagama angesosixhosa, ngolwimi olungesosixhosa, abhalwa bukekela. Kwase kwabhalwa phayana phezu kwegama elinobunzima istar okanye inkwekwezi, into ebonisa into yoba lo magama anobunzima phaya ekugqibeleni ngawo anikwe intsingiselo zamagama. Into ethetha into yoba xa ucacisa phantsi kwalaa ndawo ithi uma ukuqaphele, ucacisa ukuba incwadi yakho lena uyohlule njani, uyibonisa njani, into ethile ivela njani, okanye into ethile imele ntoni. Siphinde ku-2 wethu phaya kuthiwe iinkqubo zokufunda. Into ethetha into yoba udwelisa zonke iinkqubo zokufunda. Siba nenkqubo yokufunda nenkqubo ngexa lokufunda, ngenkqubo emveni kokuba ufundile. Kwenzeka ntoni emveni kokuba igqityiwe ichapter yakho okanye isahluko sakho, kuye kwenzeke ntoni, njalo njalo. Sibe no-3 wethu. U-3 wethu unika ingcebiso ngokufunda. Into ethetha into yoba ufanele ukwazi ukucebisa abantwana ukuba kufanele ukuthi bafunde njani. Icandelo lesibini. Kwicandelo lesibini okanye icandelo B, sinocandelo A siphinde sibe nocandelo B. Kucandelo B inkcazelo ngoncwadi. Baxelela abafundi ukuba yintoni lento kuthiwa incwadi. 2, inovel nokuhlalutywa kwayo okanye ibali nokuhlalutywa kwayo. Kulapho ukhupha khona abalinganiswa, umlinganiso intloko ngotheni, njalo njalo, umxholo, impixano, zonke ezo zinto uzibonakalisa phaya kwicandelo B, number 2, inovel nokuhlalutywa kwayo. Number 3, amagqabantshintshi ngombhali. Uyabona ke leya into yiyona nto ingaqhelekanga kwincwadi zethu, apho umbhali abhala imvelaphi nentsukaphi nembekaphi yakhe. Ngoba kaloku kufuneka kwaziwe into yoba ebhala incwadi nje wazana nesixhosa phi okanye unamava athini malunga nokubhala incwadi. Number 4, ibali ibaluleke njani kwixesha lanamhlanje. Into ethetha into yoba phaya ubonisa ukuba
Inganika luncedo lini incwadi ukutshintsha abafundi? Ingabanceda entweni abafundi ibali incwadi yakho kanye ibali lakho? Sidlule ke kucandelo B siye kucandelo C. Ucandelo C, ukuba ngabe incwadi yakho iyi-novel, uzawudwelisa ezazahlukana zayo ngokokulandelelana kwazo. Icandelo D, ushwankathela izahlukwana zakho. Abanye ke abantu abashwankathela izahlukana kuphela, koko bayishwankathela yonke incwadi, kuxhomekeke kuwe ukuba ufuna ukwenza njani. Icandelo E, uhlalutya yona le novel yakho. Ubonisa zonke ezazinto ubuzixelile xa uhlalutya, uzikhupha khona kule ncwadi yakho. Icandelo F, imibuzo neempendulo. Uyabona ke ababhali abaninzi bacinga into yoba ucaps ukubuza imibuzo uphinde uziphendule lo mibuzo ubuzibuze yona. Balibale ukuba lelona candelo linzima eliya lokubuza imibuzo neempendulo, ngoba kukho indlela ethile yokubuza le mibuzo. Kukho into ebizwa ngokuba zii-taxonomies zikaBloom noBarrett ekufaneleke ukuba uyazilandela. Uyabona ke sesinye isifundo esipheleleyo, kodwa ke ukuba ngaba uzimisele ukuba incwadi yakho isetyenziswe ezikolweni, kufuneka ukwazi ukulandela ezo taxonomy zikaBloom noBarrett. Uzikhona ke incwadi ezinazo eza notes zokubuzwa kwemibuzo ngokwe-taxonomies zaba bafo babini. Kodwa ke ngelinye ixesha ndizawuphinda ndingene kuzo, uhlale ulindile. Icandelo G, ziintsingiselo zamagama. Inika eza ntsingiselo zeziyaphaya kulaa ncwadi yam kwigama elinobunzima ufike kubekwe inkwekhwezi, zaze zayobekwa ke ngoku ngemva lamagama acaciswa iintsingiselo zazo. Kuyaxhomekeka, abanye ke ababhali intsingiselo kwiphepha ngalinye baye bazibhale ngezantsi kwephepha emveni kokuba bebhale ibali lakhe umntu ezantsi kwebali anike intsingiselo. Abanye ke bazibhala phaya ngemva encwadini njengam, uba mna ndithanda uzibhala phaya ngemva encwadini. Icandelo H, nelo lokugqibela, libalulekile ke laa candelo, ngoba kufunekanga uthathe ulwazi lomntu lwenze lakho. Iyabambisa ke loo nto leyo. Fanele ukuthi uzibhale zonke nabanikazi bazo incwadi othe wazisebenzisa apho ufumene khona ulwazi. NjengoBloom noBarrett lo, uba uzawuthi xa yojonga incwadi ezine-taxonomy ufumanisa into yoba abanye abantu akabhalanga phaya ngemva uba zifumaneka phi ezi zinto abhale ngazo ngathi zezakhe. Kanti kubalulekile uba ube nalaa nto iphaya ingemva incwadi ozisebenzisileyo. Ububhala ngolo hlobo ngokwalapha esiXhoseni incwadi ezibe luncedo ekubhalweni kwale ncwadi. Naxa uthe wacaphula intetho yomntu fanele uyibhale ibonise into yoba uyifumana kwincwadi ethile. Siphela apho ke bethunana isifundo sethu sanamhlanje. Xa unento ongayiqondiyo ungaqhagamshelana nam ngoFacebook. Igama lepage yi-Esethu isiXhosa Publishers. Khangela yena, usale kamnandi, side siphinde sibonane kwakhona. Uyaviewa, ushare, usubscribe ukuze ezi zinto zikwazi ukuzingenela efowunini yakho. Sisaqhubekeka. Bye.